menciptakan persekutuan yang kokoh, kuat dan mantap. Ido dalam pasauton asalam tang jalam atoras di bagasa Kristus. Boleh matu amang sekris nami nang pasal perpikiran amang inang kuasa perkompek sadarion asa tak buka persermonata adong tolu turpuk nanai si pahe pengota pamawalion di bagasan sadarion jumono manon kita manjaha sian Filipi 4 ayat sada 1 bidu binasak anon tu si para sermon napa duahon sian Yohanes onom ayat 20 1 orang dulu napa tuduhon anon 2 Samuel 22 ayat sada 1 bidu baru benong pinasak matu si para sermon lau mancahaon lau pinaregna sida nuai amanginang taparade ma bibirita sian Filipi 4 ayat sada 1 bidu. Tapi dia tidak cinta ya. Masih nyanyi lagi. Taparade ma turpuk na parjono imasian Filipi 4 ayat sada 1 bidu marsikat soring mahita majahosa ayat na parjono akasi paingot parujungan ope hamu akadongaku na hinaholongan jala na hinasiholan alasan niruhaku jala tupalku songonima masihohot hamu di bagasat Tuhani hamu aka haholongan hamu Eudia dohot sintike wapoi mahamu asa marsada niroha di bagasan Tuhani kuelek-elek ma dohoto ale sisigus na botor uru bimana sida akan naung madonganiau marukil humokok barida nauli rapon si Clemens dohot dongaku saulaon na dibanari di buku hanguduanido warna sida marlas ni roha mahamu tong di bagasan Tuhani ulati marlas ni roha mahamu pabotoh kauma habasaromuna tu salutalak donok do Tuhani unang holsok kamu agiaha alai sadok papoton hamu matu debata pangedo muna marhite-hite tangiang do telek-elek mardongan mauliate jala dame ni debatana sumurung sian salur roha ima mangaramo dia hati-hati du pikiran muna di bagasan Kristus Yesus ima sahakna pinasak ma tu si para sermon naho manjahalton bahan sermon dihidang mau lihat tema di aman moderator mulai begitu kami tapi itu menang bahas sermon di Grogate 14 Mei 2027 martanian mardongan mauliate Huria Filipi masada Huria natum di hahulong ya Apostel Paulus jalan atakas di hasil oli ibana saya merasakan dua aposteli asa serap ibana dohot Huria masada Huria nama pahetung las rohani Apostel Paulus ay Huria mana tum makhamuluhon poda parhuriaw na niajaron ni Apostel Paulus jala tum manari hongolu di segarut ari ni Apostel Paulus jala Huria ma na pamutupak pangurupyo di Huria nadong di Jerusalem tu pelemanan secara kebanggaan di Huria Filipi di Apostel Paulus ditongos Apostel Paulus masuratot di Huria Filipi lahon pasahaton berita na di bagasan hurungan ibana uhud bawa usakan nadung haruar ibana sian hurungan di sakap ibana dolah pasadahon haprosyaon nasida di bagasan Yesus Kristus haturangan asana dohot satu ayat dulu asa marsi hohot di bagasan Tuhani niojan ngolong di roh nama saya bagas ubahi di pasal Apostel Paulus si paimot naon lapatan nasabui jala tolak ni Huria mangulu jala marsi hohot marbarita naudi dohot pamajuhon Huria manang BHP jorbut na pangabatio tulau na barita naudi na nyadopan ni Huria di arab rohani apostoli tung takas marsi hohot Huria di bagasan Tuhani songon nani sosohon na Huria Korintus na mandok OPH makarungaku na hinaholongan
marsiho jala somuga-uga mahamu jalalam sumur matatong di bagasan ulaon ni Tuhani ay di moto hamu dodang magopo halo jambuna di bagasan Tuhani. Adong dua hal parupuan ima eudia do sinti kenadong puroha persalisian nasida dang dengan kaparupuan manang ina ditongani huria nasai marsalisi dang saurdo manguda ulaon ni Tuhani alai nadinggan naik manyasaroha sapikiran mahamu lasong lima pangiduan tu sada halak na asing nabutor maroha ima sisin sigus donga saulaon asarade mangurupi ditongani huria ra jumodo naik dohonon na naik mangurupi siodia do simpike do asa saroha sapikiran diulami alai las dipaihu do muses klemen alai las do dua kadongan na saulaon na dibanari depi diwaris klemen ranadong do na masa manang ulaon nargari tiki namar parlemuat tu dirina na patubuhon ka prosyaon ni hurai dan apala di guari besidi ale tu apala di hatahon do masai harga babua di buku habuluan itu guar nasida dan nama kalupahon na kadongan na asing sakan na upaya so di guari besidi na ale na pasti tersurat do guar nasida di buku habuluan ayat 4 di ayat 5 asa marlas nirohama di bagasan Tuhani mula mardara kuria di bagasan pangalaman ho partupo dan Tuhan Yesus Kristus na pinasaannya kapostoli boy mahuria marlas niroha di bagasan Tuhani akadia masih halasonon si halasonon ni huriai budak si halasonon ni huriai ala dijo jala dipilih di bata huriai gabe bangsona ala dituri Tuhan ina sida gabe ula-ula para karajaonna ala disuruh Tuhan Yesus Kristus huriai marbarita nau itu salu bangso ala didongani Yesus Kristus do huriai dinasa parukilon ala lam tutuguna roha porosiam di huriai jala lam tuuluna huriai mangulu hobar tupo dari Tuhan Yesus Kristus pinasahannya apostoli dohot akka alasan nasin lebih huriai namar las miroha ima huriai namar sihohot jala marlas miroha marbarita nauli ruas huriai bekon patugonon na doha basaron miroha tu salu tala dakola tu sahorong manangdongan sahudulan padohan abasaron imana radi manangihon padohan manang alus nidongan radi roha dang mabalos na maralo tu roha na mangojak radio na soni imalanang manada jala di bagasan na may mahon haroro ni Kristus lapatan na mulu mangulu di sasalaki pangatusion doot haprosyaw na jonok na maharoro ni Tuhani tarojar do roha Allah patuduhon habasaroni tu salun jolman ayat di ayat itu di sosial apostol Paulus suria Filipi asal unang makahol sohon agi ahad alai sadok pabotohot tu dibata pangiduan nama hite-hite taniang dohot elek-elek mardongan mauliate jadi taniang dang hapuasa ni holso-holso alai pangiduan mardongan pangelekot tu jahu pada taniangi tung takas do di sosok apostol Paulus asa tu dibata mari pabotohot pangiduan nasida marhite-hite taniang dohot elek-elek mardongan mauliate halak na pabotohot tu dibata marhite-hite taniang laos ingot nung diajari Tuhan Yesus ita makan yang doh napatut pangidohonon di bagasan rohana elek jalek kon manyelek-elek doh dan memaksa manang mengatur lumobi muse dan gabe marsuru Tuhani uhut muse di bagasan roha mau lihat asa dada hol sani roha parjolopat turuhon dina mangarobia kana masa dohot hamaholon alai paboto hot jahu bado dungi ikut dami ni batama na mangramot ya kati-hati nang pikiran dami ni bata ima sonang ni roha na puna ni bata hola di bana do adong hasonangan di rohana polin manang natutu ido bahe didok na sumuru sian salut roha jala hola sian di bana do bui iro dak sia jolma sonang roha nak pigo dangat na maol di na humaliang ibana patu pahod dami mana marga ulaw di portubion jala mulu di lehot Tuhani na marga tu hajol maon manang tuhuria patu do jolme marlas ni roha jala di bagasan sonang ni roha mangihuton Tuhan Yesus Kristus silehon dami si pahuso-husoron dan mangulah hakorosiawi yang dosadong dami nina masih hahulungan tuak kadongan saha korosiaw dona naing hasahatan di barita nauli naing barita honon dami na sumurung dan asal dami manang dan holan dami na nilehon di portibion alana di dok Tuhan Yesus Kristus dami dohu tinggal hod di hamu dami na dia ido hulehod di hamu das soman pangalehon di portibion pangalehoku unang mabot sajala unang mababiar rohamuna tapi ni hala Kristus ikut tabi mardongat dami do niya madami na siya Tuhan Yesus Kristus mulu adong do nama si sesar dosa dohot haolon mangyahi na dumingkan dami makiadan na tutusi tutudang adong parmusuon perbedaan do persalisian dang adong hoson
teal elak di late molo dami ni batana sumuru sian salu roha mangaramoti akate-ate do pikiran isu di hala Kristen di bagasan Yesus Kristus masa makana dumenggan ditongani huria do ditongani hajol mau alami dami bu isu di jol mamangula-ulaon nabi sohata hudon jala di bagasan sonang ni roha hobar tu gari minggu tahun rogate lapatan nomor tangyang jala hobar tu topi minggu martangyang mardongan mau liate Martin Luther mardok di ngolu niya kana porosia tangyang ibu hosa ni partogion asadusun namate di jol manaso mangolu di bagasan tangyang alami tangyang ikut do di pasahat wado kami di bata di bagasan ha porosial aku di tangyang do dalat tamang ido pangrupiyo sian di bata na mga do ragam ni hamaulon di portigion asaw naktal kita balik sa kahe asa gabi si parmonan kita di soma hinarik ko di tangyang ibu idota ay tangyang sarana komunikasi kado di bata jala tangyang imadalat tamadok mau lihat itu di bata di salut asi do tingkan basana naung tajalo asa tanyaka iku matangyang mardongan mau lihat amin so ni masya kami pasakan itu moderat mau lihat di amang pendita kanil siagian naung patupa konsen kita tahu di Museng Amanginang di tumpuk na baruahon Ima Yohanes onom ayat onom 10 1 ayat onom 10 aliang ko di bahan sermon tay dengan pala di suratan par sermon bisi berpugna leho partu almanakta di hari ana naik Tuhan Yesus Kristus berpukna ima Yohanes onom ayat onom 10 1 onom 10 marsikak sore mahita majaos maka tidak konon ni si Petrus ayat onom 10 asa torok masian akasisianna naubigi samandok hatana kasar dui isi pabigi-bigi Alai bagi Yesus kembali bersentuhan, namun bermutu tak kesisian nasial lain, jadi berkuasa tidak, tunggangan dihidup berkesempatan. Beham nama anggo ilo muna anak ni jolmai manai tu inganan nayan. Ilo akan menggunakan bagi kata-kata nama mau lihat tema kita inasak matu inang Pardita beli Marta itu 1000 na para yon bansan inang dari Marta baru marpaung asa manjahon banser mon kita ya mulai tema kita mengenang teman persemonata maaf lupa membayar sempurna. Jadi maaf begini. Ya ampun. Iya. Jadi topik di hari Hana naik di minggu hari pertemuan Hana naik Tuhan Yesus maka porsi Yesus nama naik ke surga. Pati julu. Mulut aja Evangelium Yohanes menurut tahilala doa ke istirahat naso harus sombal jumpa di Evangelium Matius Markus Lukas memuka sebuah di Evangelium Yohanes mengataida pakorban di dalam sebagai Katolik doa juga sebagai Yahudi yang berperjuang di Kristus apa istilah-istilah yang dipakai di panuran Evangelium Yohanes rahmatan damon Yesus nani anak ni debatari maakla istilah nam somal si parenara Yahudi naon sawah budaya di dalam murid isarana patorakon hadirin Yesus naon tu portion dipakai dari istilah hatai daging hanguluan hati boran hamuliau anak sasada dohlan na asin siani boi dohon kisah kapiroma di panurat Evangelium Yohanes do naik mama putih sambil harap na Kristen na bisu ako pangajari roli akan nasalak di portion asa pun ditanda jalan diamusiai Yesus Kristus do anak yang dibatai na mangalihon hanguluan yakka na porsea di hakana Yohanes 20 ayat 21 hatorangan itu di jolo ni turpukon na di Yesus
Yesus domangan 5.000 halak, mari terima roti 22 deke, pola lebih ke 12 kapal. Alai sonan hidup nyalak batak do. Uso do nagusur jora-jora namare. Ida abutong jora-jora namare. Jora-jora namare. Ya. Ai dumbosur nasida nain pabrik kiton nasida mah Yesus gabe raja. Ra di dokrohana nasida ganut ari sokola be manguna. Di pati Yesus masakap nasida hidup Yesus mah. Adong dupe na adu dumengan si lehonon na tu akasi hidup toribana. Asal maulo nasida menjalo ima si panganon nama bawa tuhamuluan si sareleng na tapat tulus baik itu. Hidup Yesus do adong do roti nam sinuru di bata siang berdua hijau si rehon hamuluan di portigion itu tuntun. Piton atok do di alusin nasida lehong mai diham ima di ayat 24. Alam ini di ayat 25 hidup Yesus mah aku do roti hamuluan ini sandok na so mare de mana ise nang rotua ayat 40. Gabe marmumuk do nasida begi hakai ayat 40 sada. Jala di ayat 50 sada hidup Yesus mah se aku do roti nama ngulu na tuat siang berhijau. Mana ise nama ngator roti on ido nama ngulu sareng-sarengna. Ia roti sirehoki bahan hamuluan di portigion. Ima dari di ayat 55 rodi 56 hidup Yesus mah ai sepanganon natutudo dagiku jala seinu manatutudo mudaru mana ini saya mangaton dagiku jala manginum mudaru ido namian di bagasanau jala au di bagasan ibana umbegi gabe maksual-sual mana roti hakan akasar minna rapatana mau terjalo rohan pikiran tu Yahudi macam kasar dohana natua siang benua hijau pangaleau di debata di rohana sida so ditanda nasida di Yesus ayat 50 diturpukon di patoran Yesus di nasida nang tuhita tadi Tuhan bilionna doh panjalo otak ibana di ayat 60 sadar di 62 tung alang ido hambu tergasip beha nama anggo idaununa anak dijolmai mana itu inganan nahian marhikeon di pabua Yesus mah tali Tuhan naik nak tuban tu suruh namura do ibana muse tuban lagi can amai dung di pasidung sude irona marhike haheheon na sian nama ulaon na disi ina para di inganan di akan aposea di ibana pohama parsatu idita wala sada do dalan asada kita hamuluan na sareng-rengna ima porsea ha porsea ido tangan do pamangata lang manjalo nuhuk mangat tondagi muda ni Kristus roti do anggur di ayat 62 di Yesus ma pabawa ibana na manai iban wajah ingana na hian siani na peokota akka natakas ia Yesus naros yang banua icando ala anak ide batabe bana namaringan di surga alai na olo do ibana patutoru dirina gabe jolma asa dina gabe jolma ibana alai dang merdosa gabe direho mahosana jalamati di hausirang rahmanu bus jolma siang perkato bana di dosa manggati jolma manu hasito halan dosa jala di padomu mah kita muse domo di bata gabi boy mu kita murak tu di bata alai na hehe do ibana siya namate ditanukon simbolis dosa doha matean di palua masudi jolma jala marhite hakeheon nai di parade mahanguluan sisa leleng-leleng na di surgo nai jala manaik do Yesus tu surgo lau mangarade inganan diganuk harap na porsea ibana rapatana manangise na porsea jala manjalu Yesus gabe Tuhan jala si paluana pasti bonon na do tu surgo jala holang Yesus do dalani tu si ai do ibana do au do dalani do asitoman
Dan adong nasahat tuamay iya so marhite sianaw. Johannes 10 ayat 1. Dipatahkan Yesus museh di ayat 60 tolu. Aladan tarbahik kita Porsea yang usian dirita suruhan di debatang matodina na mangula di rohan jolma to diido na panguluhon ay to diido na patauhon atau memampukan kita asa boy Porsea jala ha Porseonima na panguluhon alani asa sahat kita Tuhan uluan sarering-rering na ikon ukap doro harta turau to di asa tarbahin kita Porsea ima haturangan sama tatu panipuri perjolo marhite pesta hanana Tuhan Yesus tuba dua ginjang kita akan Porsea mamestahon sarasa usian hata Porsea tai ponggol paduahon namandok namanai ku ibana tuba dua ginjang lahun tusia menjebata Jehovah amanai pargobo naso hatu dosana marhite halayon ni Tuhan Yesus Kristus dosdo makna na dohot sude peristiwa na masa tu Tuhan Yesus ima hatu tuguna hama matena hahayona doho harorona na paduhalio sude na peristiwa na masa tu Tuhan Yesus merupakan mata rantai yang saling berhubungan dan saling berkaitan. 2. Marhite hanana ni Tuhan Yesus pabahon ibana do Tuhan doho raja na marwaso sipitu di bagasan hamuriau doho habariona. Tolu ibana dona malay ngolu na dumenggan tu akan na Porsea di ibana. So na ni dok na di Yohanes 10 ayat 3. Jala lao peau mangaradi inganan di hamu. Semula dua mangalak hamu asarap hamu doho au. Op di pasar ibana doktor dina tu kita tu akan na Porsea di ibana. So na ni dok na di Yohanes 10 ayat 1 itu. Gabi masih terdoha maakasi sianai. Dia do astune do nai tuhita satu kenari nama dan idamuna biar dungi satu kenari se idamuna maha. Tuhan Yesus dalam hati surga karena itu berteguh iman percaya kepadanya. Soalnya mah amangina nabu pinasahan tuhita pinasahan saya kemudian. Mulai tema di ilang pandita jadi marta bormal nang mencahon pansermon na pinadali na sila kita nuay kita manginang mengudut memuseng di bahan sermota na patuluhon imasian buku 2 Samuel mamanginang anggo bahan ngadong di buah-buah di ngadong buah-buah di surat distrik asas si para di sermon 2 manginang na para dion bahan 100 rangkap fotokopi jadi mau lihat manginang di suara di hita nau mandok dengan dong bahan alai obartan tu na pinabuan ni surat berita di surat konven tu hita asa sudi si para di sermon patu pau fotokopi 100 rangkap anggo dengan dong di hita upikir ba imajo na dong imajo akya manginang tarigi manon atau rangan sian si para dari sermon di panggurito nasida di bahan na alay di pakas terputai nuain saat mahita di 2 Samuel 22 ayat 1 itu tajahama marsika soring amanginang ende puji-pujian ni si David ayat na parjolo dungi dihatau si David ma tu Jakoba akahata ni Edeon diari dung na pinadua ni Jakoba ibana sian tangan ni salu musuna doho sian tangan ni si Saul
Jala si palua Debalado partano bado aku marhabon son tu ibana doao do mundo buku do taduk ni partuauku paroding-oding aku do aposatku si partuk pak diau ibana padu au sian uhunggoku saya pacul-cul jamukan apa sini jadi manuang kau siap akam susu ngapola dihaliangi aka obat dihamatian au aka sungai dihajahaton manonggo diau ngapola dihaliangi akarat yang dibanuaton wau dilikubi aka jorong dihamatian iau jadi natar gugu diau bujung lu jahoba jaru pangiar angguku tu lewataku jadi tanyo ibana suara ki sian jorona jalatong has angguki tu pinggolna ima sahna lain pinasa ma tu amang padita liton opusuru si para di sermon kita masuk mereka itu jalan terlalu di rumah Saudi jalan minggu di tanggung menjauh baru suara di bangsa nah kalau dulu atau dulu buku 2 Samuel di masa buku nama risiko sejarah hubungan di Raja Daud duri babakit Samuel di mana dari Raja Sikak di Raja Saul menggunggungi Israel di buku 2 Samuel akas dari babuhan adongan yang didebatkan di mulut di Raja Daud 7 dari panggung pengibadah godang doa kahamajuan doa keberhasilan anak-anakku pada Raja Daud mari kita dihamurkan iman doa kapakoran malah bangsa nak asli dikembali yang bangsa Israel tadi dari mari kita untuk hepanglah Raja Israel jalan pula doa di perpadanan di depan bangsa Israel tummonang nasi dan maralopon bangsa Israel 2 Samuel ono alamido dikombar rodo Raja Daud dari teladan di bangsa Israel mari temu dunang hapor siang nak debata. Alai itu dalam keberhasilan Raja Daud nak dipaporan di buku 2 Samuel ujung menggonggongi Israel di mana. Pasorin doa kahamau non manohor Raja Daud dalam lama dabuhan di mana. Alai dihamanakan di mana doa sel menggunakan nai. Mari kita hapor siang nak napabuah untuk doa si rohani debata. Madongan itu paluah di mana siang selalu hamau non nan doki. Dong tu si do kama pat kita kono ni amosio ni Raja Daud natakas tu demata sikat ni nama kamu lihat kon pangtungali on ni demata di uluna diciptakan jalan di dewan di mana mak ede kali untuk kamu daun di demata na panua di mana digaluk pakar persoyon jalan takas mak ede nangkangi yang Raja Daud mari kita topi minggu Saudi nama dok ditangi on jauh bado suara ni langsung nah pada orang katawangan ditumpuk ede halau sian musuh ayat sada 5 doa kono masa orang bertantangan dan ancaman na dia doa ni Raja Daud puju menggonggongi Israel di mana sian ayat on tidak otta doa katidak konon hal sian ni Raja Daud tu dewata alam bunga di jalan ibana haluan sian saluhut musuhna doa sian alami sisal dan terjalo sisal dinati-nadi kon ni dewata ibana jalan dipabakit Daud jadi raja bagi sikatna jalan marri masih ibana di nabi negena ide ni para bukan nama bintik parhilalongan ruhut mardo maribu-ribu donau tinaluhan ni sisaun ale angkosidatik marlok sanok satu sada Samuel 10 ayat itu jadi disakapi sisaun mampu mesti hati pola di padelele di bana pangalele ni sisaun mabahin di kemapurus Raja Daud siap adokan ni sisaun pola sahat tu Raja Akis panggonggom ni luarga ala paman busu ni al Israel halabda tentu dan jakonon na Raja Daud isi balik sa korangan na do Raja Daud HP kang tugu guna lawangan nasida dari dulu ibana mahakal asal pola tunggu para lawan margi ke patubuhon na hirang roha ibana malah seperti sedang sakit jiwa dari di Palua Raja Akis na ibana sada Samuel 21 ayat 1 1 Alena orangnya apa nama ulun nami doa di Raja Daud rodo muse padaluan malah pemberontakan si anak na Absalom nama sakka amatehon ibana disakape rohani si Absalom do molomate Raja Daud ibana magari sikan na ben Raja Israel
parukilon na asing musena na dia dope Raja Daud ima alami dosa na sakti na mamulu Uria dalam nama malak berseba jolman si Uria 2 Samuel 10. Alai asih rohani di mata di ibana di palua di mata di ibana marhite na di payungot sinatan ibana asa di sol-soli ibana dosana alanido di tumpuk tau di dok Raja Daud ma lunga bola di haliani aka opak ni hamati anau aka sungai ni hajahapon manonggoti au lunga bola di liani aka rate ni banuatoru au dilukubi aka jorbong ni hamati aniau ayat 5 sahro di ayat kono panidangi on Raja Daud tari waktu de mata ayat 2 sahro siang godang ni aka porsorion nang hamaulon nani adoba ni Raja Daud lampakas ma di hakitakon ibana ise do de mata di bagasan nguluna dipakai ibana do hata au di ayat kono lau patutuhon nama cerobot hubungan di ibana do de mata hata au maruhakmatan kepemilikan ibana di debata nau tidak dinai sian patohanon boi Daud di hakikat ibana do ado do debata di saluk partikian di moluna di bagasan las meroha manang arsak meroha di rajumi Raja Daud do naso ditadikot debata ibana dikiki di bagasan marhite hubungan nama celohok tu debata upahe na boi pajotor ibana pangadayonna na kakas harimau tu debata Jahoba idok ibana parjono Jahoba do dolok batu dia na paduahon Jahoba do haprosakku na patulun Jahoba do sipaluaan na paupaton debata do patano batuaku na palimahon debata do haprosakku na pauloko debata do lobulukuku na papituhon debata do katuk ni partuauku na pawaluhon debata do parod di ordinaku jalan apa siaran debatado si parkupak diau debatado na kalua au sian kuhumbuku sian panidang yon nani taida do hasere kon roha di Raja Daud jalan di rajul ibana do dan alani guguna satili bo ibana mantu si akaparokilon na alai holan alani asi roha di debatado na tukpan wau ibana sian akamarabuloni di luna ubahinido di pasahat ibana dirina debata al porsia di ibana di hagogoon ni debata Jahoba ditangihon debata do tangian ni na porsia ayat itu sian panadayon na sitong tu debata los makorhon na itu ha porsia na tubuh tu debata lampatar madita Raja Daud ise do debata di muluna hapataran ni tidang konon ni Raja Daud di ha porsia na kari tu debata di dok ibana do sai hupa jojo do Jahoba nakamasi kujioni jadi malua ma'aus yang akan musuhku jadi natar bobotia hujo do Jahoba kupangia anggukku tu debataku jadi ditangihon ibana suaraki sian corona jala tong khas angguki tu pinggolna lamar posuniru hama ibana di debata nama nangihon salut angguk nang pangduan laos ditokyon ibana masalut bangsa Israel nang kita salutna maka kita penjala mengedeh habal daun di debata jala ditogi untuk kita maju keluar di debata maka kita tanyangka asa taruh di gugut warpa kiri menangani gaul di akan atawan mengadu di parsorion di bagasan ngoluna na patulungan si kabus-kabusoron marhide tumpukon marsia terdohita siang kaporsiaw di Raja Daud uju tergugut ibana di pasar diri na tu debata jaladang mamurai ibana balik sagadi mamuji-muji debata do ibana ala di moto ibana do na sopasobuon di debata akan naniasian na marmara alai mono pe ikon roha maolo na diku ikon roha maolo na di moto debata do irikot do imasa di wulu di sasahala upahen na diloas masa songonido nang ngulutan dan parabahen somasa akahaporsuhon nang parukilon di ngulutan alai di nama rukin kita di paimon Raja Daud kita asa marlojong na kita roto tuhatta marhi ketangian asa di lehon gugu mangado bisa jala di lehon bisuk mangatusi hamaroni nunga di paimon hian kita ima di epistel sada Petrus 5 ayat sia 1:10 gomos mahamu mangano ibana marhi ke haporsiaon ingot hamuma dan tarbain sosonggop aka haporsuhon si soni nang akka hahaliguna na di portilio atau dia masih unahonon molosonggop aka haporsuhoni torang to naniuna ni Raja David makamonakon paraluanna ima jauh-jauh tu Jahoba aidinna do sai pa jauh-jauh do Jahoba nakamasi kujioni jadi malua ma'ausia aka musuhtu alani Roma hita tu Tuhan debata
mangaluhon salut parsoryo kai donganan ni debatado hika sanile di muduta. Ima bahan sermon siap kami binasa matu amal moderator. Mulai tu amang padita mitolo pusung nau majahon di bahan sermon apa dulu untuk kita. Amang inang nuai kita mati kita dilalaho pahet pakon bahan sermon tahun makiti dia kemasukan siap kita ruasi sermon sadario. Karena ini binasa ma tu tongan-tongan kan. Asa tor adong masukan ate setiap itu kita sermon monoboi jo kami jo ade na yang memberi masukan na perjolongan non amang joan seputar-putar ade ngamun nurati na sida siya nakikubere. Na padua inang melpa mangusong nga diskusi na sila naking na patulon naking inang liner mersia sabula naking na sila diskusi tayo tuturpukon inang liner na bawatom naking amang padita merwal si manjulta pinasaat mana perjolong tu amang padita jones putar-putar asa langsung diwain na sila tanggapan di jauh nasida surat nasida mulai mak. Ya, mulai demar di moderator jalan Polan Sadado nangai ibasani iman di Turkuk di tanggal 14 Mei siang diri 24 ayat sada rodia itu di ayat onom adong padohan ni turbukon naing mandok ketika kekhawatiran besar iman menjadi kecil, ketika iman besar maka kekhawatiran menjadi kecil. Jadi songon dia macarata asa mangarahon aka sude ruasta nama BG taringotu you are what you think. Siapa kita tergantung daripada apa yang kita pikirkan. Siapa ruas kita tergantung bagaimana pola berpikir mereka. Itu benar molo adong kekhawatiran di ayat onomon takas dialusi asa marpangusade tu Jahoba jalaholan mangadalhon asi dohot holong ni rohana marhide tangian dohot rasa syukur. Imajo tanggapan siap kami mulia tema di dasar lutna. Mulia tema di amang pendeta Johannes putar-putar di taban nasi naking taringotu ayat onomon yuar what meeting dengan sida. Jadi apa yang kita hadapi dikendalikan oleh pikiran kita sendiri. Mulai tema dinasida. Noai na berdua tinasa matu ng pendeta melpa puru semangusok. Mulai tema di amang moderator dan di amang inang na para di bahan sermon. Rana boy bayan kami tambahan lima tujanita di 14 Mei. Filipi 4 sian ayat sadaro di ayat itu. Na parjolo molo mamereng tarimo tu si Paulus Filipi sada ayat itu tiki di bagasan burungan do ibana. Paulus di dalam penjara tetapi dia tidak meminta perhatian. Malah sebaliknya Paulus memberikan perhatian dan memberikan semangat asa tok-tok marlas di roha. Sudehala na adong di Huria Filipi. Kemudian yang selanjutnya banyak hal yang bisa membuat kita hilang sukacita. Contohnya saja ketika kita mungkin sedang dalam keadaan sukacita, memestakan atau sedang berpesta. Bisa saja ada kata-kata orang yang berkata, "Iya lu, emasna nah sebelum sakti-sakti." Contohnya, bisa saja itu membuat langsung hilang sukacita sementara kita saat itu sedang berpesta. Dan banyak hal lain, contoh lain yang bisa
membuat sukacita itu hilang dari dalam diri kita. Oleh sebab itulah kita harus bisa terus menjaga diri kita, jangan sampai apapun situasi yang ada di sekitar kita membuat sukacita itu tidak ada lagi di dalam diri kita. Jalai korporsiama kita dalam hal paling sekalipun Tuhan dapat mendatangkan hal manis di tengah-tengah hidup kita. Nah, Parpudi, kekhawatiran itu tidak akan menambah sukacita sedikit pun di dalam diri kita. Oleh sebab itu mari kita mengelola, mengontrol kekhawatiran yang ada di dalam diri kita. Karena kekhawatiran yang berlebihan itu bisa membuat ketakutan yang berlebihan juga. Kekhawatiran yang berlebihan bisa membuat orang lupa diri. Kekhawatiran yang berlebihan bisa membuat orang ambisius, tamak, dan lain sebagainya. Oleh sebab itu butuh penguasaan diri untuk bisa mengelola kekhawatiran. Songoni maju nabo yuban pasang kami mulai dari Matu Bidang Pendeta Melpa sangat menarik, yang mengatakan dari banyak hal yang bisa membuat kita kehilangan sukacita. Tapi ada sebuah anekdot yang mengatakan seperti ini: when you lose your money, you don't lose anything. When you lose your health, you lose something. But when you lose your character, you lose everything. Jadi sukacita itu tergantung karakter kita menanggapi situasi yang terjadi. Oleh tema inang pendeta Melpa, inang Sakam Musai, tu inang pendeta Diner Mercy. Maulate nanti kita di minggu rogate, minggu Martanian, siang suratnya Rasul Surya Filipi, Hira mulu karsiajari yang menina, karsiraina doon nakanin doon jamita na pinasaha di babai jauh. Karena itu bagaimana karakter dari pelayan Tuhan. Ala perjuru menuntun kaparsiajari itu ayat sebelumnya. Dayat 10 bidutului di do sifiru aumahamu ala di patudu apostol Paulus do parsi tutuan nama kubai si huriai ola 3 godang ibana tongon molo di huria Filipi pe ibana di tongos huria Filipi do si Permenas uji mana diasingkan lah membangun ibana tongon Paulus kurang pasti ki alai di ibana mamuse wahado panubunubuan ni sahalak hamba Tuhan wakaruas ni guria pataridahon parsituan nana marsirupan ala di dokibana welek mahamu akarong aku naku di dokibana asa marsadani roha di bagasan Tuhani dongaku nabotor urubi hamu nasida akanau madongan yang marupin gumokok barita nauli ala danga dong halak tolak nasa de maulaon kuria anggoso marsitupahan alai karakternya halak na marsidupahan di ulang mi Tuhani dang boi bunii alai do idokon ibana paboton hamu habasaromuna tunjukkanlah kebaikanmu Tuhan sudah dekat unang gawe hira di do burju doau aledang dihilalah halak obartu nakani bagaimana indikasi dari pertumbuhan dari gereja di dalam Kristus Yesus Nabi Ngotidok bagaimana dia betul-betul menjadi berkat tarida ibana gabe pasu-pasu jalan idok hataridaan ni halak na mangulu di panugunugo ni di bata manang naposo ni di bata dang lupay martangiang dang gabe marumutungun sadok takas do didok di bukid detay so ungutungut mi paso unang say holsoho nalay pabuama di bata ay ibana do hapaten besalud na barhudi ang manginang adong surat sofi kagapi di bahasa Indonesia di Turpuk Samuel tidak transformasi itu terjadi hanya bisa terjadi bila identifikasi terjadi. Identifikasi yang terjadi secara terus-menerus dengan Kristus akan menyebabkan transformasi semakin menyerupai Kristus. Alanido molo pe di baen PGI simbol na mangikut simbol ni DGD na adong sada parau di tonga ni galubang
paktik sada silang jala disurat disi oiku mene jala murado migor taingot bohado Yesus Kristus namar parau di Galilea nama dok iya ngodu ni halak Kristen dan gabe boy ro galubang ale galubang na dikijang ditoro pe adong do akatantangan. Tapi ketika setiap pergumulan yang dihadapi saluhut akan persea, dia akan mengalami transformasi, perubahan dari perubahan dan gabe hamaolo mabembau dan gabe mabau hamaolo mabemago balik gabe songor Raja Daud, maka tidak pun haporsion nama dok Jahobado nama permahan Jahobado nama dongan ima sautik sanhami yang menginang anggiatuk mangurubi mulai. Terima kasih buat mulai makin bilang penelitian Indonesia nama Patarapun Naki. Semakin banyak gelombang yang kita hadapi, semakin membentuk pribadi kita yang lebih taat setia kepada Tuhan. Mulai makin nasihat binasa matu amung kita merwam simanjuta. Ada pikir hal nabu ibadah yang terkon talbo bitari untuk pikiran Kristus. Itu ada dalam ni yang Apostol Paulus itu pergumulan di sisi dan dia. Nah dok mah di bahasa aslinya dengan pakai logisoma yang artinya pikiran itu adalah harus patut dipuji dan menekankan kebaikan. Kalau semangi mah latar belakangnya jelas tuh. Ada pergumulan nama cai Riko dibahasnya Apostol Paulus pergumulan Laodike dan Laodike yang hampir mempengaruhi gereja itu. Molo holan dua halak berbeda terpengaruh dan kepala masalah. Oleh hampir semuanya membuat blok-blok baru dan blok itu harus diselesaikan. Pergumulan inilah yang disampaikan oleh Apostol Paulus tuhuria asa di perrohal masih dikedo sedikit lalu di panido mah peran si klemen dan mungkin halak nama selisih patureo dirina alami bagian paduahon rikok do adong sohon ulaun ni nal padane los kepartusima kata dos na cucuk dipakai Apostol Paulus pikiran Kristus lah yang harus menyamakan bahwa pergumulan kita hadir di gereja karena memang kematian Kristus adalah landasan kami. So ini marah siap kami mana baik namun dibayar pada kesana. Mulai tema. Soal demi tanaki, soal paromi Kristus. Nah, si arah ini pada tanah rumah kami menanggapi persoalan nadong di Korea, di antara Laodike dan Laodike si. Mulai tema di nasihat. Nuai kita amanginang ala nong parjodo naki obat nama ngalih pikiran pahe bakon turkut tahun nuai tina sakma kita kalma amanginang nama yupusay asa lam hepang bohalta dengan ho macam itamom turkukon alay dorong kusi adong dok nanay si pasaton ni si para sermon dengan dong atau mau dengan dong si kita kayu para sermon dengan sama tuh kita bos dari para sermon amang pagita edaton senakit kubereng amang siap mengarari do amang patas manali do amang pagita sunggul siompi pinasa ma pertikenon do amang pagita edaton ando musim amang patas manali do amang sunggul siompi. Oh mau lihat amang patas bapak silakan Pak.
lanjut mulai deh bang. Tahu ngamar tu nak yang pendeta sungguh sombling binasak matu nasidat. Nama kalian Fakir kami bersama di negara Islam. Nama juru adalah pimpinan kami hasamaan manang hatudusan di turpuk di rogate, turpuk di 2 Samuel. Dia mai dan di patuduhon si Paulus dan dapat kita diturpuki apa masalah unik hidup sedikit dan di pabutoh di 2 Samuel ibe dan di pajojor si Daud aha parbusun ibadah alai adogma solusi naik berengon ibadah ala tunang lalap jolma mau menceritakan persoalan gak bedang saat solusi iman saat urusan nabi diturpuk na dua ini. Alani memang ikumanak do berengonta turpuk di minggu rogateo. So tu sesaat kita tumak nani namar tamian alani masalah nak kaningani. Masalah iman pola perbedaan pendapat do di namar tinudo. Alai kok jamal do hita sama pelayan di tengah-tengah negeri na jujutan. Kalau perbedaan di pendapat lingkungan, gabi gue marpangotak tuh, haputusan di tengah negeri. Kalau perbedaan pendapat, apalagi di tengah negeri orang yang berpengaruh, atau ada orang besar atau big man di tengah-tengah negeri. Hati-hati dong kita di sini. Alani sada nama saya arga beren. Marhite turkukon ima hata huapo imahmu nama dokon Paulus sampai dan membela siapa yang benar dan yang salah tetapi mengarahkan hidup orang yang berselisih itu ke pemahaman tentang satu pemahaman di dalam Kristus imanu lahube perselisihan ini kan bisa dengan itu awal dari asa gabelam terdek hasa dalam nasidah. Makanya di dokon wapoi labuk deh pulau di hasa Batak ini. Pulau bahasa Indonesia ku nasihatilah kamu. Napa dua hon? Nah di dok pada tamer nak kaningan ini ikon adong do orang yang menjadi sumber solusi. Iman suplemen nak kaningan ini. Dipakai mana hata wile-kele. Artinya supaya dia serius untuk mengenangani persoalan. Naga berepeletik di noluta sama perhobas. Atau tawa sombong persoalan. Dan tak selesai hon sedini mungkin. Alani bagas dohu tatap turbukon. Lahom mangatusi hapengan asa sahat tu namar las miroha. Adong tangga-tanggana asa sahat tu namar las miroha. Ala memang mau lojong mana terus di bagasan masalah tak mungkin dia sampai kepada sukacita. Adong do pade madok sunong. Rasa senang adalah indikator dari spiritualitas kita. Rasa senang adalah indikator dari spiritualitas kita. Alani dan rasa senang na dipatu-patupa. Rasa senang itu. Tapi bagian dari spiritualitas. Ima habagason ni si Paulus mamerengon. Asa gabe milik ni na dua ino ni namartika enak kaningani. Rasa senang ini. Gabe boy matarida di si di ujung ima asa dapot las miroha di bagasan Kristus. Ima tujuan.
jala akan amarlas irohan di bagasan Kristus do boy takas tangyangna takas nama rogati Muhammad tangyang di nama rubutumut ang marogati alani ajakan tong tu tongani ruas lihuria do bere turbukon asa gabi takas pertanyangon natu di bapak gabi boy dapat perbue las miroha nagabi perenungan di dokter aku ba sumber solusi mahita di tongani huria no sumber masalah ima perenungan di turput Domingo Rogate ala dongan nak kanindangan dong nupi mamering satu turput namangihut huji hubere kami sautik turput tu pesta perningotan di hari hana naik ni Tuhan Yesus totudang pola berengon nami be sianak kalatar belakang alaya dong didoksi John Kelvin Tarino Tusong. Sebenarnya kata yang keras yang dimaksud Yesus itu bukan suara itu yang keras, tetapi hati pendengarnya lah yang keras, sehingga mereka tidak dapat menerima perkataan Yesus. Alani tomo losani hukuti ikomula do tu pendengar. Taringo Tuhan ini. So tunggal mamulus do di tonga-tonga ni ruas ni uriata. Taringo Tuhan ini sisi polang mamulus. Bahkan mungkin menolak karena hati yang kerasnya. Ima hubereng sada mamerengi. Asal unang gabi pusat kepuasan ni ngulu ni pengikut adalah iman perut. Malah nunga buto ngali patoran suara di sermon akan ini asalnya saibe. Haber iman hati do dihita harus aporsiaon nasian roha. Dak sekedar butong kenyang itu baik, tetapi lebih baiklah kalau rohaninya juga dikenyangkan. Imabui kuberek kami sian turpuk di bagasan pesta hari hana naik sautik naik mau baik kami itu nakaningani ulagi kami madok dong hatu dosanna Daud tidak menceritakan sakit hatinya alaya saja rubah paruhun supaya Allah menunjukkan keadilan. Boido jupak kita turpukon alanak turpukon perjolo ele diulangi doang turpukon di Psalm 10 ayat 1 itu diulangi. Begitu pentingnya rupanya supaya Allah menjadi keadilan. Dung Jehovah hasitongan di pajojor mah inilah cara Allah menunjukkan keadilan itu. Ima nahuberek kami manabay nang inuriton ni si Paradisera mo nakaningani bahwasanya penting sekali keadilan di tengah-tengah ni Portibion, terlalu di tengah-tengah ni Bangsota. Kami di KSP merasa sedang mendapat keadilan dulu di Bangsota. Sebelum kami marminggu di Selingana, nangpe di waktu najepek, dong diujak kami disibui kami itu koringanan, kalian baru kami marminggu di sini. Itu adalah suatu keadilan yang tidak didapatkan di tengah-tengah ni Parmulut tadi Bangsota. Alai pajojorot tado persoalan ini down. Kita akan sikapi dengan beriman kepada Tuhan. Tu Jehovah di pajojo. Lapatan na kiling ma perbadaanmu tu Jehovah di nasidai. Idura dasorta gabi buhita songon hala Kristen nasetugu di bagasan pergumulana. Ala diboto ola Jehovah hasil tongan. Mulia tema imana bui dan bayanku. Mulia tema di abang pelita sungguh shopping makin ada waktu orang yang harus bertumbuh menjadi solusi dari setiap persoalan, tidak menjadi orang yang akar
persoalan. Karena asal isi dapat keadilan dan nasida, semakin adil, semakin kurang kejahatan, semakin tambah kebaikan. Mana tema dia mang pendeta sungguh-sungguh dihita amanginang nunga mardalan naking sesi tanya sesi masukan dihita di 5 tahun itu halak nabar jolo atau pinasak matu akas para sermon hati boha adong ditanggapi si para sermon pinasak matu tanggapan sudah masuk kan habis jadi dihita amanginang dapat kama museng sisi diskusi tak jam tengah 12 sampai inasak ma dihita amang di Sianturi mau lihat emang amang si Manjuntak sian Bojong Menteng amang L si Manjuntak boy dua amang manang pas mau lihat emang amang Harahap sian Harapan Baru PT Jama naking amang di Sianturi anu perjolo sedenai dihita amang Kak cerita nggak sian Maranata Tambun binasa matu amang di Sianturi di mana ya motif kira siang kami tu minggu hari hana naik ala beri kami siang minggu na berjulu ikan taneng nasihat Filipina na prestatif siang kami komejo biar kami supong pikir na berjulu berkang dison potret ni halak na bang Yuto Yesus ya manang na manangihon jamitan ni Tuhan Yesus dikopak itu bukan ada buah be iba siya Tuhan sono minang kami naholan mengadului hasalah ya dak korsea emena masak digagak usah imana masak imana juga begitu saja jadi mundur sudah orang sakit balbusi molo somonodo potret minggu jalan ciri ngulu ni halak nasungonon baru mutung protes apakah terbuka atau tidak apalagi gadis somon api diri do on rap sudah asik molo masak kan mutung nah ini alailah saronggo potret napa dua akom ima menerima dan mempercayai idonan tidak pening si Petrus iso wayah hamu inaruto kalau dia ada berlalu setelah tumpukon do nyanyi di hati dapur si Petrus maksud tuisir hami lawali Tuhan di hodo hata hamu luan jalan nungau haporsiai jalan dandaha jadi melalui khotbah itu dia mengenal dan percaya siapa Yesus omara sada potret nama cairingan ngulu ni halak nama Yuto Yesus. Nama dua homa saya tepukon di patoran Yesus. Ya, aktif do manangkadok mati respon Yesus do umut-umuti do lasing. Baik. Alani di patoran haision. Kuberi kami paling tidak adong dua diso. Taringat tu haision. Siang dia ibadah jalan muda tu dia siang dia jam tu ibadah kau muda tu dia jam itu hama hananai aidang dah siap bertinggion ibadah jalan ahadu ulun lah jalan nunga sumde ulun lah diuna nama ngalehon daging lah doh mudar naik lau manubus bertinggion nah ini dung masuk na dua orang bambu di mana
aduh nanti nujuni bandohani karena dong goto ai molo adong lak nga adong go kuno nga adong katana adong nalidong iya maka bersih ibana aduh nung kasih kok be ai aranaknya mau berarti mulai siya turu mahula do akan asing lak akan tada di pasahan manantay hutut jamita ini kan finishing anak naik waduh ikut soal nabi nang itu bukima maka porsyai Yesus. Jadi firman Tuhan atau khotbah itu pelayanan itu ikut batu haporseaon di Tuhan Yesus. Ima siya Yohanes saudi tong leonan sudah pikir siya 2 Samuel. 2 Samuel adong tong 2 nama cerga itu buku berkat. Perjulu bohado si Daud menghadapi persoalan. Waduh si Daud menghadapi persoalan. Itu isi mana mengaduali bagaimana dia menghadapi kondisi itu jala nanya di ibadah. On di patoran ibadah mono setelah berlalu persoalan ini. Nah, gebijang itu do di payuti mana do perdalan di golunai. Itu memberi mana menjadi bersaksi. Jadi mengenal karya tangan Tuhan. Ya. Nah, toy ibadah di menghadapi persoalan ayah, apalagi persoalan siang halak nobel dia, siang raja, siang dapat menentukan masa depan ibadah. Ondo mulu di jolma, seperti kita tahu, ai mau atau tidak mau, suka atau tidak, alubat tadi wakah mau. Alani buhado ita menghadapi hama oloni. Adong pitu nak kami hidupkan, siapa hidup pasir nak kami. Jauh dulu batu, pertaruh batuan, kaporusan dan lain sebagainya. Nah, dapat 2 umat yang beringat siap cukupon. Dung malu sian persoalan ini, buhado tanggung jawab. Nah, itu tuh. Budan gua halak nalupa, tang dingok be. Nah ini, alai dung malu ibadah buhado. Ahdo syukur ni ibadah jala ahdo tanggung jawab. Nah, tonai keradik kan tonai mengerti. Nah, berhenti jadi kata. Boleh ada mana? Mulai dari memang dimasukkan nanti apakah tanggung jawab orang yang sudah diselamatkan, tentunya harus terus memberitakan siapa yang menyelamatkan. Mulai dari dia mang disentuh. Bila masak mampu saya pertikiran itu mang tunggul arah. Ya, terima kasih moderator. Bikin akin, nah kita banyak kadongan taring waktu minggu rogate. Dapola begitu diontolak kadongan. Dia berbicara berlatar belakang dong. Kan waktu si Paulus. Apa saya setongan minggu rogate bertangian. Jadi saya setongku jelas itu saya setong. Ngasih berwalaupun bertangian. Saya yakin dan percaya ketika itu di Paulus di penjara, anggo 2 nih ibadah tanyang ibadah pasti 7 lapis, tak salapis. Artinya kesungguhan tanyang di ibadah dan semangat motivasi akadongan adong di ibadah di kuliah ini. Itu apa? Nah, lain mau parrom memang kalau ada kata do mana ada ayat nak hidup kuno sih, anani martangi yang mahamuna. Ono mau saat ya, ono mulai martangia. Di lapatan, nah tangiang ini mencari kod. Tangiang itu adalah napas kehidupan tadi. Artinya, jolma naparosia bagaikan napas kehidupan itu 2 itu. Jadi kau tahu dulu nak luas di huria, jangan lepas 2 itu di tengah-tengah kehidupan jemaah. Soalnya kita. Itu yang berlaku pada kita waktu minggu rogati, nama tangiang. Di lapatan, nah rekod deh. Menurut Tuhan Yesus kami yang di jalona dari Tapanio di Matius itu 2 yang dikabulkan adalah mintalah maka diberikan kepadamu, carilah kamu akan dapat, ketoklah pintu akan dibukakan. Hatani Yesus nih, itu dari mulut Yesus mengatakan itu 2 itu. Nah ada utang yang memang ditolak.
Di Jakobus itu dua kita itu ditolak. Martangi yang duhamunia, aletan yang gula, lau masuk seho. Ayo cocok memang ngomong masar gue yang podcast dua ketugil. Saya martangi yang gua luas nuain. Inomak dapat rezeki yang banyak. Tiba-tiba, ale dapat rezeki menang pasu-pasu, ale lau tu dia do foya-foya. Oh ditolak do. Itu jelas firman Tuhan kok. Jakobus itu lui. Duamu itu ditolak. Nah, imajo taring waktu sih. Nah, berikut mah dihanaihi. Memang mau barokan rupanya dihanaihi. Ini tantangan ya, menurut tahu rupanya tantangan do kita. Kalau macam kita konon, karena memang dak pola adong disi hulas satu kata saya pikir. Nah adong jodoh ketaring Tuhan Yesus di sini. Ibarat di Yohanes ini. Jelapatannya, tapi sementara mau tabareng latar belakang adalah perdebatan tentang Yesus yang mengatakan adalah daging itu. HP Yesus baru berjalinnya daging Yesus. Jala ikos panganan daging Yesus, nggak masuk akal, nggak masuk logika. Ala cuma na porsia situ Yesus akan cuma na mengutun ibarat. Saya pikir itu harus mampu mencerna. Yesus itu sebenarnya bukanlah tempatnya hanya di dunia ini. Ini hanya sementara, dia akan naik. Ala nak tu si pikirannya kasih sian orang udah kira kondisi mundur kasih sian na dungi begi hatani Yesus na soni. Nama dokter Audu roti hangu dua nina. Nggak mungkin Yesus itu menjadi roti. Dia buktinya itu dari mana? Tapi yang di ayat. Sehingga murid-muridnya mundur ketika mendengarkan itu ini. Terlalu di halak Farisi, halak Yahudi, memprotes. Ada ibu tu nasi dan memang bahwa Yesus itu akan naik ke surga. Memang ada rukun tantangan dua bereng kita. Biasanya kalau hal Yesus saya dibuat dosa kisah para rasul dulu biasanya. Itu setelah pasti itu biasanya taring Tuhan Yesus. Nah, habis saya tongga nenor Yesus sih. Jala umat saya ada alat tah. Ya, pakai dongat tah nasi agama nasi. Kalau agama nasi madoko selalu diondol memang gue hita kafir. Bahwa kita itu orang Kristen itu adalah tidak sampai ke surga. Kolak kalah itu satu surga. Ya. Walaupun mereka menggambarkan bahwa surga itu dan selalu ustaznya mengatakan, ya kejamitana, hamu akabawa, hamu kotu surga. Bidadari menanti kalian ini. Luar biasa sudah selalu montok koni. Jualan bidadari. Agak kita kafir dulu, nang masuk kita surga. Nah ketika itu jawaban nak ondo, yang dorong taruh balik ke jomah-jomah sini. Siapakah yang mampu menceritakan surga kalau memang dia tidak datang dari surga? Isemana rosya surga itu portibio. Itu jawaban kita. Adalah Yesus. Dia yang mampu mengetahui itu bagaimana surga. Bukan surga seperti yang mereka pikirkan. Dari narosa surga images rotu portibio itu yang mengenal surga. Tidak ada orang lain. Dan memang dia berasal dari surga turun ke bawah ini hanya untuk menyelamatkan umat manusia dan juga naik karena dia dari surga. Nakinya baturan. Si para munafik. Nah, mengalian ingat di kita di surga. Makanya mereka katakan tadi Yohanes 14:6. I am the way, life and the truth. No one goes to the Father except by me. Dan adongna satu Bapa yang sudah hitiau. No one goes to the Father except by me. Nanggo sahala dan gue satu surga itu. Nanggo sebat hiti Yesus. Alani, nah, tung marsikutu mahita majamita udah lautik dui. Ay olok puluh salah putun. Jadi anak-anak pesta ras berdoa. Mulai di amang pendeta ularap di Manorai Masjidan
mengolahraga dengan naik Yesus Kristus. Bila saat mamusay partikelon tu amang ta sintoha. Mulai di dasar mulai di moderator, mulai di napato-mutomu mulai tanam jam proses. Bebas manita di trupuk natuli au orhasian Pilipio pati mate. Di Pilipio pati maras nero hamahamu pabotohok kamu ma unak polsohok kamu jeladami di batana sumurun dan selanjutnya uji mari tesenaka berbagai referensi taringotu latar belakang kenapa Paulus harus menegaskan perkataan-perkataan dalam Filipi 4 tersebut. Mula uji mamering mempelajari lebih dalam isi dosa si tongna si Eudia dosi sentike. Apakah mereka masuk bilangan kepada taruh majodiaken atau katakanlah individu yang memiliki militansi yang tinggi di tengah-tengah gereja tersebut? Nah, ada apa dengan mereka berdua? Kenapa harus Paulus menegaskan minta perhatian kepada Sensigus dan juga kepada si Clement? Nah, jadi molos yang referensi nabui hujahauti memang dangi pala partohonan nasi darung lakin hubungan nadonya mang pak jauh seribu nakinani ale mungkin di luar ni non partohonan do nasi dalam memiliki militansi yang sangat respon di tengah-tengah jemaat. Nah, awalnya mereka memiliki sisi positif. Nah, tetapi sejalan dengan berjalannya gereja merodang salah pada saat ini mangerbang tot dini zaman namar harorowan sian falsafah Yunani na mengetusi sukacita diukur dengan gaya hidup yang hedonisme. Madal bucul main jemaat itu hidup hedonisme. Maka ukuran sukacita adalah kesuksesan dan harta. Las ido anon berhubungan dengan ayat-ayat yang mengikuti. Nah, lani dipanggil Apostol Paulus ma tu nasida. La perjole con nasida do mardametto. Baru Roma musi akka namarroha na burju laho padiposon mananyakon asa margugu nasida. Imana perjulu. Na padua ona kamando tambakenan di Filipion na menarik dia secara pribadi Apostol Paulus sedang memakai instruksi. Alai dipakai mana do hata mengilihili detong ibana mengilihili ibana dan nanai menunjukkan hadirionna alai dilihili nasida dibuan pemahaman itu kairos taringot tu harajau ni debata jadi molo nung majumuri taringoti hata ni debata tentu itu akan menghasilkan apa yang disebut dengan sukacita, damai sejahtera dan lain-lain dan lain-lain. Nah, molo dia ayat opati Apostol Paulus memakai hata kara lahopatorakon halak nama lasmiroha di bagas Tuhani dan ala nafsikok berbeda do pemahaman di dunia sekuler tentang sukacita dengan pemahaman Paulus. Anggo Paulus memahami sukacita ketika kita mengambil bagian taruh majolo marsitaonok kita alani Tuhani mengutuk Paulus odo lasnyo. Jadi berbeda do lasniroha adalah arti yang sekuler dengan sukacita yang ditegaskan oleh Paulus. Bahkan di do ibana sahatu namate martir pe itu bagian daripada sukacita. Etuani do mate martir semuson do seliman nomen setutano batak ujungnya gak beda potan sukacita lasniroha na porsia di bagasa Tuhani. Namangiluk makaman do tambakenan alani di bagasa trupuko disosoi di lihilik asa malasniroha di bagasa Tuhani. Idok gadidok unang kolsohok kamu agia aha
ale babotoh kamu matu de bata pangidua muna marhiti-hiti tangiang dohot elek-elek mardonga mamleate. Ala Apostol Paulus di do ibana bawa nguluon dan holan sebatas di do ibana taringot si panganon. Percuma do si panganon, percuma do kesuksesan, percuma do jabatan, molodang di bagasan jaladang di jabatan nasun. Sangat relevan lutur bukon. Tuau secara pribadi. Ketika dihembuskan sentralisasi, apakah sentralisasi mewarnai kehidupan kita? Hol soronaro mana sukacita. Dengan demikian bersukacitalah di dalam Tuhan. Dan alani tadok majolo alani si panganon si bahero sukacita ale Paulus. Nyatangi pala penderita di sentralisasi. Alani hidup di bagasa terpukul unang horsorokam nimnate. Jadi marah akamando tambakanang nabui upasaha totik marhite terpukul kita mah nabagidakon kita mana mengalusi baru tutugumo dan gunek horso di kita mana ucapan syukur dan terima kasih. Mulai mah kita nunggu amangka sintongan masukan akhir pikir Bapak Amang Preses nami nga sinaking ngawalung hala Bapak na mabay masukan ngabuhi langsung sama artikel. Na perjulum mengenai kitab Filipi. Awak kuboto rupan ini 2 hari minggu kan minggu rokaat itu, minggu martangian. HP kolak di ayat onomi itu dihatai karena itu nomor tangian di sini. Gabe selalu hak itu soal perenungan. Surat Filipi ini adalah bagian dari surat pergumulan. Dikirim halak na bergumul, tuh dia na bergumul. Totu rajunat tadoi perbuin di tangiannya buah spiritualitas seorang Paulus yang memang benar-benar hidup dalam kekuatan doa. Biar kamu naik sadar, sebetul lain yang dohononna di tonga-tonga ni berbagai masalah, di tonga-tonga ni berbagai tantangan dan kesulitan, berdirilah teguh. Masih hohok mahal. Dan boleh kita laris ya di mangatusi kita Filipi pasal 4. Halak namar si hohok totu ya jadi bana noni, naon berangkat di bana sian pergumulan pribadinya. Wah macam mana di penjara. Tanpa kekuatan dari dirinya dan buah anak konon ini. Jala biar kamu sapaan-sapaan naik. Itu dimulai bana biaya obat naik dengan kalimat-kalimat yang sangat indah. Saudara-saudaraku yang kukasih. Lalu yang kurindukan sukacitaku dan mahkotaku. Ai mungkin doa luar di rohamu siar rohana bergumul kalimat-kalimat nasoni. Anggoso alami kekuatan spiritual doh tangi yang natakan tidak mungkin. Jeneng dohonokku dia jadi mana jemaati berdirilah teguh. Ini adalah buah spiritualitas, buah iman, buah doa dari Paulus itu sendiri. Ibana nama resema atau bohama baheno nasa berdirilah teguh. Bohado berdirilah teguh ale marswali. Alami halak na berdiri teguh. Dia harus menjadi orang yang mampu mendesain kesatuan. Iko madasa daun niro. Ayale-ale si Paulus do ini dua ini. Alai bere kamu nama igana tu kuelik maho. Ini mana doh? Lapatanna iko barani do halak menciptakan dirinya. Iko mbadua sian. Nama kau nak perpecahan di bagasan dulu. Jalau bere itu terus magdalan nuai kesinambungan di Huriau. Nama olah jumpa kasadauli di rumah tangga, lalu di gereja. Mula dok katanya alat batak madoktor, julu sejabu suatu halaman. Mula jabu memang colma dan bumi mempelihara kesatuan. Jangan harapkan jadi luar juga. Gobaran jadi jabu. Baru napa dua aku diajak gimana mau siuru pemahamu. Nama si Rubano ditoripak kuling gimana dosi? Ini soal hubungan sosial. Itu perjuluh bere.
ayat tulunai itu lebih ya. Itu bahkan ku minta kepadamu juga Sunsugos, temanku yang setia, tolonglah mereka. Molo ada konflik, setuju dong kuna kadongan nak kinian, unak si babang perbedaan. Iko si paturin narujuk dohita. Unak si tabdo masalah. Jamikan yang kau orang jauh nak kinian, jangan menjadi troublemaker. Kali kita harus mencari solusi. Ikon nama mudi dohita. Adong kau hatang jolma, holang nama baik persoalan. Esuna pola istilahnya baru di hitam lain, kompor nasan lain. Ini hati-hati. So tunggu bagi kita masuk tuh situasi nasional ini. Totu perbuatan tangi yang doi. Merekamu nama persoalan kan? Anggotanya tak terus do tangi yang hasadau. Alaina tua. Perpecahan. Awak kau tunggu lu setado mau kudo. Terus do rak perhalado. Rak martangi yang tongah-tongah di huria. Alai di perhalado boy do Jepang kada semua sifat kulingan. Boy Jepang. Alani itu soal itu dah perjulo. Nomor siubanon soal hubungan sosial. Masih pature rohana bi, masih pature dirina. Biar kehadiranmu adalah kehadiran pembawa. Baru itu repai ngotibana mesti dia dimain. Paboto hokamu mah habasa romunatu salut halak. Ido tawaran ikon habasa do. Ikon kekayaan nasoni do. Ikon kematangan nasoni do dimiliki halak. Baru dia hadir menciptakan hasadah masih huban. Baru dinamai bersukacitalah dalam Tuhan. Ingot tamuna unang lupa dalam Tuhan nai. Asa unang masa na sauna dokon dia mang paditakan anak kiningan. Dia dogarah sukacita hedonisme. Sukacita karena jabatan, sukacita karena uang, sukacita karena kepemilikan. Itu terbatas. Tapi sukacita di dalam Tuhan itu adalah sukacita yang sesungguhnya. Aidang dong no bagas molo mangulu di bagasan Tuhan. Akulah pokok anggur yang benar. Kan itu rinna dong. Ini adalah sukacita yang sesungguhnya. Alani halak na mangulu di tengah-tengah di huria. Na marsal ikon diojar di sukacita dong. Itu benda sebarang yang mendok ijamitak kusongonon. Danga dong si harap penonton sian halak na murfi. Alai yang halak na bersuka cita, banyak hal-hal yang kita dinamis dong ini halak na bersuka cita. Alai itu kan ini halak na bersuka cita dalam Tuhan. Dia melihat penderitaan, dia melihat berubah fokus. Fokusnya bukan di hal yang sulit, tapi fokusnya ada dari Tuhan. Karena Tuhanlah sumber sukacita. Bersukacitalah senantiasa. Sekali lagi kukatakan bersukacitalah. Baru nama mangihuk mamuse. Ido iba nama unang holsohok kamu agiah. Alai pabotohok kamu nama saluna marhite tangiang hele-hele mardongan mauliat. Aseber kamu holanot do dihatai taringot tangiang. Jangan dong nasi. Aut sugari holanaya onomon sabutullah tusima. Alani do pernah udah nak kinian komalo kita mamerengon khobar tu minggu rodate. Diawali do ibana siang hata kekhawatiran. Lalu doa. Ala boha. Ay kekhawatiran do makorhon kegelisahan. Kekhawatiran do makorhon tuak keperpecahan. Alai HP hata ni jejijo mandokon moloi khawatir roko urwa ahana tadda. Tidak akan menambah asa pun dalam hidupmu. Alani tangiang bo. Mardongan mauliate. Au di hata mardongan mauliateon odo kekuatan di persekutuan. Molong aku hamalate honing anak kon danga dong benahuran si. Tako tuh mulai lima juga tuh tapi. Iya malate kamu sentralisasi. Molo dang ya malate aku untung di. Apa yang tamu do informasi ni pui bang don sentralisasi sekarang sudah memiliki saldo 28 miliar pemampat. Biar kamu datang jalan. Jadi yang kamu dokon, tamu lagi sama sentralisasi. Alari, nama ngisi Google Drive, pitu pulau baturi kita kalau tolong bope. Ayo ada tolong lagi narak kurang gojani jangan baju bijak di. Iro.
Horus do berabi-abi gitu. Alai sangat menengah. Jadi do tabereng mai bang. Bereng kamu nama parpudi mah mangulu di bagasat dan. Ada tak tuh kekhawatiran itu boleh tuh nak kita. Eso tunggu dong kita pergi dulu biar ubir tu dirita. Alami koreksi mai kita. Lalu mangulu di bagasat dan. Bereng kamu nama bang. Bu itu mangulu di bagasat dan itu nang pertanian. Tang mungkin. Tanya itu makorkon kualitas hidup. Ai damai sejahtera itu kalau senatuari dan itu damai sejahtera nani hatan di Paulus dan damai sejahtera karena situasi. Tapi damai sejahtera karena Injil Tuhan. Itu tidak damai sejahtera dari sesungguhnya. Jadi itu gudang ke persoalan oleh damai sejahtera tetap di sana. Jalan do naik keluar. Odo naik kon tadi di bagasan dulu. Nah, ima jo taringot tu kita pilih. Lalu di Yohanes 6 ayat 60 tu Hananai. Ayat udah kuat udah kumulai major sana ya 3 be. Tanya nak ini kan ayat 60 sadana itu. Adakah perkataan yang menggoncangkan imanmu? Dak kuat menarik di hidai. Dia sebetulnya odo haroran itu pokok. Adakah yang menggoncangkan imanmu? Selama logika, selama alam berpikir yang menguasai seseorang untuk mengenal Tuhan, terus do tergoncang kaprosio. Alai dulu siap top di do siap kaprosio dengan iman. Tentu takas kita dauni jaloni isi Yesus. Doh nani dari Yesus. Ai di situ terjebak ke halak Yahudi termasuk sisian ini. Sebetulnya ini kan kekhawatiran, sudah kekhawatiran besar. Terus nasi darab doh Yesus alai pola pikir masih pola pikir kejahudian. Dia mai ai nama ralo turuhan nasi dah. Tihata Yesus dia sebagai roti hidup. Ai anak isi Yohanes do. Ndak pugus do. Kok berani bicara tentang roti hidup? Bapak sih dotong datang menggoncangkan iman deh. Ayo nak pola soi, kalau tiba-tiba rupanya tapi rengah, mana tu naik? Akka, gitu. Akka nasomar lomoroh atau si Jokowi. Ayo tu kekauan di Solo. Ayo mana ahai? Inna tu bolo na Solo. Sonari na presiden calo. Ayo nomor sahur Solo tu soni. Ayo terdayat deh si bapak Nina. Nda Solo terdahu bapak Nina. Sonari sudah berbeda. Yesus benar dia anak tukang kayu, tapi mereka lupa itu adalah anak Allah. Kola sisi gajal mau naik. Baru ada mana benar-benar barbar dia tengah sida. Dia mai makan daging dan minum darah. Ada toho atau tuh toh balak bayom menawarkan songoni. Hal-hal mana menggoncangkan iman. Jauh dak bodoh. Perlu dan pentarisir di jamita dari mengasah aplikatif jamita on. Ada yang menggoncangkan iman lagi di zaman. Anggau mandokon siam mulai jol mana perjuli sampai sonari ibu na tubuh keraguan. Iman adalah sesuatu yang dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti. Sebetulnya nggak ada tangga dong dabui. Alasnya terus ragu. Lau sepuluh pas orang ruasuk pedida benangnya pun mana? Anggota kira-kira gue tersimpan menggoncangkan iman terus. Pelagi masa mata per kilo song covid natuari do tak persoalan ekonomi nas. Itu bisa menggoncangkan iman. Alanido lam hana naima. Bohama bayan majalo tidak akan mungkin bisa kita terima itu. Alanido buado hita terus merefleksi ulang ini. Imajuna boy hubereng si anu kitab Yohanes ini. Lalu di 2 Samuel 22. Engko berek kamu nama di minggu ada Exodus ganggu jauh bado. Di minggu Exodus itu ribatu rumah.
Wado ngulu pertodio pemahaman di seorang Daus mamereng akan nama bagasan gulunai. Soal sudut pandang bo ternyata mampu di bana mamereng nahat sidi sian sudut di pada daun do debata sian pilihan di debata bagasan ini. Ai gak bisa dari puji-pujian don sia sisam sia Daud tu debata ala poha debata don apa dua ko di bana sian sude akal musuh. Toh ada punya kadongan dan kegelisahan hati na yalai suasana ini cerita honi bana. Dihaliang yoba ni hammatiani bana. Dihaliang ya karate ni banua torui di mana. Ini kan situasi yang sangat mencekam. Lapatan na jonok go hamatiani di lebunga. Alai di situasi na terjepit na songoni mengudu di bagasa kaporsiona debatado si pelua jala diyakini bana ay terbukti doi porsia ibana tu debata jala porsia ibana ditangi debata tangnya. Ini kan kata kunci yang sangat besar. Boido huboto debata si pelua alai dak ku haporsia nai tangi hoddo katanya iko sangat do titiki. Alani di situasi mana ngah apa tahu sudah jadi tahu tu kemanawara atau ruas di Huria. Asa yakin tu akan datangnya ada. Tak kau tu sering kau bayar contoh anggotanya Tuhan bereng mak sudia kena masa tak mas keluar jauh do tak kena asing amin. Bah apa yang tidak dan aku nanti rinam se anggota kita ni yang pasti debatan sudah alai dan yakin mana. Madang dono kumulong ay tangyak kunule mania. Kan itu. Barwakon marhabo satu Jehovah di mana ala takas kita di mana debata. Iba di mana dulu sih? Debata partano batuaku, lobu-lobuku, taduk ni hatuaku. Biar kamu nama ama tidak kenal maka tidak sayang. Bui di mana akah benar daun takas na sama ni. Tu debata ini. Na parpudi di konibana do pabua debata. Parimas gitu kata ayat 25 yang gua kulalak pulau kata orang biasa kolong di debatai laus bisido tarida bagaimana dia mencintai mengasihi kita laus bisido tong tarida nang rimas gitu kata so ini mana bu bahasa betul-betul poki mulia kan ada lagi proses atau apa yang menyenang itu si para sekon doa proses menyenang orang gila jadi saya tahu pas ulang tahun kalau terus dua aja pakai bikin sanunani baik mana
di uluan namin ng pareses na sa ipagtong mga ramon at kami tayo mag-Kristi sa Rusia kasi unang lopos mo namin diyan ka ang buwaw ni Partikian kibisatan ni mga mga alay ipagtong marudongan na siyohan magkubay sa lugar paso-paso lang di magkubay siya buat namin di teman-teman istiqomah asa kami nang suwi luas lugar na pangan nasiga atas makam dia usah na di kuarto na lagi nang di ulian KBB di sekarang ingat namin aku saya di rumah angka dia nakon di ulian di tengah-tengah kuasa dia mau nagui potong hot di hamorsion na di Yesus dalam kolong rohana di tengah-tengah di ugi asa dijolong molo sadariam dan rohanami dan bui lupi terjadi lumayan nami haroron yulian lain ditika maju inorhon ni anak-anak yuliani terpasu-pasu di haroron lumayan nami yuliani jalan bui margabi membuat hati ron solon nabi atau rindu lebih dong nabi koma ketemu bangsa kami asa satu mengunjungi di dalam sandami doa seluruh oleh hati maliku makini Kristus Yesus makanya amin.